Ya teng kaw na 2023 ni February shata 13 ya manap na buga shiga ni hpe ngai Shadang Tsup Myu Htoi kaw na hti shana sa wa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Kamai Byu Ha Kawng kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap hpung ni February 12 ya jahpawt jau hkying 3 minit 10 aten daram kaw nna, makau grup yin ten lang na kaba gap shadam ai lam nga ai hte, mare kata wa hkrat kapaw ai shiga, Napati Lambraw Yang Partisan hpung ni 2023 ning January shatan kaw nna, mare kata kani lusha ai masha ni hte dut mari masha ni hpe rim ahkyak la ai lam ding yang bai galaw nga sai shiga hte, kaga sa tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Kamai Byu Ha Kawng kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap hpung ni February 12 ya jahpawt jau hkying 3 minit 10 AM aten daram kaw nna makau grup yin ten lang na kaba gap shadam ai lam nga ai hta, mare kata wa hkrat kapaw ai lam na chye lu ai. Gasat poi n byin ai rai tim, makau grup yin ten lang na kaba gap bang ai majaw, Kamai Kawng Ra lawk na KBC nawku jawng wang kaw wa hkrat kapaw ai lam nga ai hta, masha hkra hkala hkrum ai lam n nga ai rai tim, dum nta wut shakum ni hkra mat ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Dai aten hta sha Namsheng Bum kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap ni mung, Namsheng mare a sinna dingda maga laknak kaba ni gap shadam ai lam na chye lu ai. February 11 ya shana hta mung Hpakan lam, Namya mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 12 hpung ni kawn, shana hkying 6 aten daram kaw nna shana hkying 9 aten daram du hkra, makau grup yin ten lang na kaba yawm htum 15 lang a lahta gap shadam ai hta, Namya mare a lahta de na, Sabaw maw, Mana maw, lawu maga de, den jahku, lam braw shara ni hte Namya hkauna pa ni hkan wa hkrat kapaw ai lam nga ai hpe matut chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni ya na zawn mung shawa nga ai mare kata hte makau grup yin ni de hkrum ara aten n tam lang na kaba gap shadam ai majaw, dai lam mayan hkan shanu nga ai mung masha ni gaw asak shim num lam a matu hkrit tsang maja let sha nga ra ai lam hpe mung chye lu ai. Napati Lambraw Yang Partisan hpung ni 2023 ning January shatan kaw nna mare kata kani lusha ai masha ni hte dut mari masha ni hpe rim ahkyak la ai lam ding yang bai galaw nga sai lam Lambraw Yang Partisan Komiti ni kaw na chye lu ai. Kani namhpam lusha ai masha hte dut mari masha ni hpe rim ahkyak la nna, nkau ni hpe gaw Wunpawng shanan Chyum sharin dabang kaw bang nna, nkau ni hpe gaw seng ang ai de ap ai lam galaw ai nga nna, Lambraw Yang Partisan Komiti malawm Sara Num Maran Ja Bawk tsun ai. Partisan ai bungli hpe lai wa sai aten hta gaw, lam amyu myu a majaw gan jahkring kau ra ai ten ni mung nga sai re. Ya aten hta gaw Partisan n galaw ai mare kahtawng shagu hkan du hkra, mi na ninggam hta grau jatsaw jat nna, namhpam Partisan ai magam bungli hpe n dut n dang ding yang galaw sa sana re nga nna mung, Sara Num matut tsun ai. Partisan bungli shang hkawm ai aten, kani namhpam kaw hkrat sum nga ai hta anhte Wunpawng amyu hpan ni gaw grai yawm wa sai hpe mu mada ai. Ndai zawn mu mada lu ai majaw, kani namhpam kaw na anhte Wunpawng amyu sha ni hpe grau nna hkye la lu na matu, Partisan ai bungli mung, n-gun dat galaw ra sai aten mung re nga nna matut tsun ai kaw na chye lu ai. Lambraw Yang Partisan hpung ni Namti ginra kata nga hpyen yen dabang shagu na ramma ni hpe kani namhpam Partisan ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam ding yang galaw nga ai lapran, hpyen yen dabang kata hte mare kahtawng nkau ni hta kani lusha, dut mari masha law wa ai majaw, kani namhpam Partisan bungli hpe ja ja bai galaw nga ai lam shi sawk Amun Tang madun da ai.